א גוט יאר שלום וברכה, דער אייבערשטער זאל העלפן זיין דבוק אין אייבערשטן. מ'האלט שוין מאנטאג פרשת בראשית תשפ"א, דער אייבערשטער זאל דבוק אין אייבערשטן, מ'האלט שוין ביי די שיעורים און ממשיך זיין ווייטער פרשת חוקת. דערווייל האב מיר גערעדט אביסל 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 שיריים פון יום טוב וואס איז איבערגעבליבן, וואס איז נאך נמשך גאנץ חודש תשרי, אזוי ווי מ'זאגט נישט קיין תחנון כידוע. און פארשידענע ענינים פון השקפה וואס מ'דארף אוועקשטעלן אין זיך, און זיך מחזק זיין צוזאמען, וויסן די אמת אין יעדע זאך. איין זאך. טאקע אויסגעקומען צו רעדן אין אין משנה תורה האב איך געטראכט אינטערסאנטע זאך, וידועים לשבטיכם, וואס איז דאס וידועים? שוין גערעדט באריכות אין פרשת דברים ואין כאן המקום להאריך, אז וידועים איז דאך נישט קיין מעלה, אזוי ווי רש"י מסביר אז אז דאס וואס עטץ קענטס אים אתם גדלתם אותו, דאס איז נישט קיין מעלה, און לכאורה וידועים ווערט אויסגערעכנט איינע פון די מעלות, כ'האב שוין גערעדט באריכות ואין כאן המקום להאריך. אוודאי איז עס א רמז אויך אויף א ענין פון יודעים, אויף א ענין פון דעת, אבער אבער די פשט איז אויכעט כידוע אז ס'דארף זיין צדיקים מפורסמים, און ס'דארף זיין ל"ו צדיקים וואס בדרך כלל זענען זיי העכערע דרגה און זענען א ענין פון נסתרים. נאר ס'איז ידוע אז ס'קען זיין גרויסע מענטשן מפורסמים זענען אויך נסתר אין געוויסע זאכן, און די גאר גרויסע מענטשן זענען אויך בדרך כלל פון די ל"ו צדיקים. אבער על כל פנים איז דא אזעלכע וואס דארף זיין נסתרים ממש, דאס זאגט משה רבינו. פון די ל"ו צדיקים נסתרים די גרויסע מענטשן וויינען דא קען איך בעסער פון ענק. אבער מפורסמים דארף אזוי ווי רש"י מסביר דארף דער עולם מחליט זיין. מיר רעדן דא פון מיר רעדן דא פון מפורסמים וידועים לשבטיכם. נאך א זאך וואס כ'האב געטראכט אין די אין די יהי רצון פון חיד"א וואס מ'זאגט ביי די הייליגע הקפות, די הייליגע הקפות מאכט מען לכאורה עס האט זיך מן השמים צוגעפירט אז דווקא אין די העכסטע טאג יחידה שלימה שמיני עצרת האבן האבן זיך די חז"ל אזוי אויסגעשטעלט אז דעמאלטס ענדיגט מען די תורה שבכתב און מאכט די שמחת התורה שבכתב. די שמחת התורה שבעל פה דאס איז דאס איז פורים, חנוכה פורים בכלל ובפרט פורים וואס איז די שמחה פון תורה שבעל פה וואס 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 הדר קיבלוה לאורייתא ווי תוספות מיט די חז"ל זאגן מיינט מען בעיקר תורה שבעל פה. און דערפאר ביי די ביידע ימים טובים איז געווען דער סדר מ'פלעגט זיך אנטרינקען, און ביי די ימים טובים איז געווען דער סדר מ'האט געגעסן קראוט, בדרך צחות קען זיין ועשה כרוב אחד מקצין מזה כרוב אחד מקצין מזה, דאס איז די קראוט פון פורים און די קראוט פון פון שמחת תורה, וואס ביידע איז די ענין פון שמחת תורה שבכתב ותורה שבעל פה, וואס ביידע די זעלבע זאך ס'גייט צוזאמען. די תורה שבכתב אן קיין תורה שבעל פה האט נישט קיין שום פשט, און די שורש פון יעדע זאך פון תורה שבעל פה פארשטייט זיך איז אין תורה שבכתב, אפילו די זאכן וואס איז נישט בדרך דרש איז דאס כאטש בדרך רמז, ליכא מידי דלא רמיזא באורייתא. אז בדרך דרש איז דא זאכן וואס איז בדרך פשט ס'שטייט ארויסגעשריבן, דא זאכן שטייט נישט ארויסגעשריבן אבער ס'איז דא אין תורה איבעריגע ווערטער צו שינוי לשונות דאס הייסט בדרך דרש וואס עדיין הייסט עס דאורייתא. ווייטער איז דא זאכן אדער ס'איז גדרים וסייגים ס'איז באמת מדרבנן, אדער ס'איז הלכה למשה מסיני וואס איז דאורייתא נאך העכער פון דאורייתא, אבער ס'איז אפילו דאס אויך נישט נאר ס'איז נאר בדרך רמז איז די תורה אין סוף איז אלעס מרומז. לענינינו איז האט האבן זיך חז"ל אזוי אויסגעשטעלט אז דער שמחת תורה דאס זאל זיין פונקט אין שמיני עצרת, איז אין חוץ לארץ איז דאס אזוי צוטיילט, אבער ס'איז אבער דא אין ארץ ישראל איז דאס ארגינאל ס'איז ביידע אין זעלבן טאג ווייל ס'איז ביידע די זעלבע שורש און זעלבער ענין. איז זאגט מען דארט ביי די יהי רצון'ס פון חיד"א, איז האב איך האב איך משים לב געווען שוין יארן צוריק א אינטערעסאנטע זאך, די ערשטע טאג הייסט די ערשטע הקפה וואס ווער ס'האט געזען די צדיקים די הקפות, דער רב ר' משה אריה, און וואס מענטשן פארציילן נאך אויפן רבי'ן סאטמאר רב, און ביי אנדערע צדיקים, כ'האב געזען ביים רבי'ן קרעטשניפער רבי ברך משה וכו', דער רב איז געווען ממש מיוחד, איז איז זאגט מען דארט עקסטער איז דא אין סאטמאר וואס וואס חוץ פון די הקפות אליין איז דא די פיוטים פון חרדים, איז אבער על כל פנים דארט אין די יהי רצון זאגט מען ביי די ערשטע הקפה וואס מען רעדט פון חסד איז רעדט מען דארט אויך וועגן יראה און אויך וועגן אהבה. מה שאין כן ביי די צווייטע הקפה וואס ס'רעדט פון גבורה, דערמאנט מען נאר יראת שמים און מ'דערמאנט נישט אהבה. שוין גערעדט אסאך מאל, זייער זייער אסאך מאל ווען מ'רעדט פון יראת שמים מיינט מען נישט דווקא די ריכטיגע דרגה פון יראת שמים וואס דאס איז דברים התלויים בלב, וואס אפילו ס'שטייט טאקע הכל בידי שמים חוץ פון יראת שמים, מיינט מען נישט דאס, ווייל די אמת'ע דרגה פון יראת שמים קען מען נישט פאדערן פון מענטשן. מען קען פאדערן פון מענטשן צו טון השתדלות, אבער נישט צו עס משיג זיין איז תלוי אין אייבערשטן, אוהבה מנדבה אזוי ווי אהבה איז די זעלבע זאך יראה. נאר בדרך כלל ווען מען רעדט פון יראת שמים ממש מיינט מען פון די דברים חיצוניים, מען מיינט מקיים זיין די שולחן ערוך, באופן כללי הייסט עס יראה. מיר האבן שוין געברענגט אסאך ראיות אויף דעם ואין כאן המקום להאריך. אבער על כל פנים ווייסט מען דער יסוד פון תניא און פון די ספרים הקדושים אז א אהבה אן קיין יראה איז ממש גארנישט און ס'איז דמיונות שווא. כאטש כ'האב שוין גערעדט אז ס'איז נישט פונקט אזוי, ס'איז דמיונות שווא אז ער מיינט אז ער האלט שוין ביי די ריכטיגע אהבה. אבער ווייל דער ס'קען נישט זיין די ריכטיגע אהבה ווייל די ריכטיגע אהבה מוז זיין פאר דעם יראה. אבער ס'קען יא זיין אז אז ס'איז אהבה מסותרת וואס דאס געבט דער אייבישטער וואס דאס גייט טאקע יא די סדר פארקערט אהבה און נאכדעם יראה. אבער על כל פנים אפילו אזוי דארף מען וויסן אז טאמער די אהבה איז אים נישט מחייב גארנישט דעמאלטס איז עס טאקע גארנישט ווייל די מטרה פון די אהבה איז ממילא איז אזוי איז דאך דא דער יסוד אז אהבה אן קיין יראה דאס איז גארנישט, יראה אן קיין אהבה פעלט אין שלימות אבער עדיין איז דאס א געוויסע דרגה. ממילא לפי דעם איז זייער האבן שוין מסביר געווען אסאך זאכן, איז דא זעהט מען אויך דער ענין, ביי די ערשטע יהי רצון וואס מען רעדט פון חסד, דערמאנט ער אהבה מיט יראה, ביי די צווייטע יהי רצון וואס מען רעדט פון יראה, דערמאנט ער יראה אליין, ווייל יראה אן קיין אהבה אפילו ס'פעלט עפעס אין דעם, אבער עדיין איז דאס עפעס. שוין גערעדט אלע ענינים פון די עקידה באריכות, דאס איז געווען די נסיון אז אפשר איז דאס נאר אהבה, און דעמאלטס איז דאס גארנישט. דאס הייסט א אוהב את עצמו, ער וויל ענדזשויען, אבער ס'איז נישט ער האט ליב דעם אייבערשטן מוכן צו זיך עפעס אוועקגעבן. א מענטש האט ליב זיין טאטן, צו ער האט ליב זיין קינד, צו ער האט ליב זיין ווייב וכדומה, טאמער מיינט ער נאר זיך איז דאס גארנישט. מען זעט וויפיל איז ער מוכן אוועקצוגעבן פארן טאטן, פאר די עלטערן, פאר די ווייב און פאר די קינדער, פאר די חברים. ווען נישט הייסט ער האט ליב זיך. אזוי ווי אהבת איש לאשתו וואס זייער אפט אמאל זעט מען אז ס'קוקט אויס אהבה, ס'איז נישט קיין אהבה, ס'איז אהבה תלויה בדבר. אין דעם ענין אין דעם ענין האב איך אויכעט מרמז געווען לעצטנס אויף די ענין פון תפילין, וואס מיר האבן שוין מרמז געווען אסאך מאל אז די תפילין דרבינו תם איז אתחלתא דגאולה, דאס איז דאך די שני כתרים עוטר ישראל בתפארה. איז אזוי ווי די חזל זאגן האבן שוין גערעדט אסאך מאל, אז ליידער ליידער האט מען צוגענומען פון אונז די צוויי כתרים און מען האט עס געגעבן פארן צדיק און דער צדיק געבט עס, דער צדיק געבט די יראת שמים און דער צדיק געבט די אהבה. און שבת יום טוב געבט שבת יום טוב געבט עס דער צדיק צוריק. על כל פנים אינמיטן וואך איז לכאורה גארנישט דא. אבער מצד שני האבן שוין דערמאנט א אנדערע מדרש וואס דער מדרש זאגט, איבדתם את הנשמע לפחות מאכטס דעם איבדתם את הנעשה לפחות לפחות מאכטס די נשמע, איז משמע אז איין כתר איז יא געבליבן אפילו אינמיטן וואך. האט מען שוין מסביר געווען אויף איין אופן אז די צוויי כתרים מיינט מען יראה ואהבה. און דאס האט מען טאקע דערלייגט די ריכטיגע יראת שמים ושם נעבדך ביראה וועט נאר זיין ווען משיח וועט קומען, און די ריכטיגע אהבת השם האט מען אויך דערלייגט, נאר אהבה איז דא אהבה מסותרת, אבער יראה דארף דאך זיין אותיות ראיה דארף זיין מורא גדול זה גילוי שכינה נאר דעמאלטס קען זיין די מורא גדול, דאס איז אין דעם ירא שלם אין ירושלים אין בית המקדש. לענינינו איז זעהט מען אבער עפעס א געוויסע בחינה פון פון איין כתר לכל הפחות איז יא געבליבן אפילו אינמיטן וואך אויכעט. מצד שני זעהט מען אז אינמיטן וואך איז ביידע כתרים נישטא. האט מען שוין מסביר געווען אז די פשט איז ס'איז דא אבער מ'דארף לייגן איין כתר איז דא דורך דעם וואס מ'לייגט תפילין. אבער דאס איז געווען די תפילין דרש"י וואס דאס איז יראה. אבער היינט איז אתחלתא דגאולה נתגלה געווארן די רבינו תם וואס דאס איז אהבה אויכעט דאס איז דער דרך הבעל שם דאהבה. און בפרט אין ארץ ישראל ווי דער זוהר הקדוש זאגט אז דא איז דא די ריכטיגע בחינה פון עבדו את השם בשמחה. אז ג' אתרוג פירוש אין אינו רינה שובה השם את שביתנו וואס היינט שוין די אתחלתא דגאולה. ללא קשר צו דעם שלטון, אבער דאס אז ס'דא אזויפיל אידן שומרי תורה ומצוות אין ארץ ישראל איז דאך אוודאי אתחלתא דגאולה ווי אסאך צדיקים האבן עס מעיד געווען. מיט די גאנצע מלחמה ארום און ארום וואס דאס האט נישט קיין שייכות. און ממילא איז זייער גוט אז א מענטש לייגט תפילין דרש"י אליין איז דאס עפעס, א מענטש לייגט תפילין דרבינו תם אליין איז דאס גארנישט, ווייל אהבה אן קיין יראה איז גארנישט, מה שאין כן יראה אן אהבה וואס ס'פעלט אין שלימות אבער ס'איז עפעס. נאך א אינטערעסאנטע הלכה'דיגע זאך וואס כ'האב משים לב געווען שמחת תורה. ווייסט מען דאך אלע, מ'האט שוין גערעדט פון זיך און פון קאשוי רב. די גאנצע אריכות פון והיית אך שמח ווי רשי ברענגט אראפ לרבות לילי יום טוב אחרון של חג. אינטערעסאנטע ענין וואס איך האב אויפגעמערקט שבת שמחת תורה. ס'שטייט ארויס, ס'שטייט לכאורה, פארוואס דארף מען עס מרבה זיין? אין תורה שטייט דאך אלע ימים טובים, אז אז שמחת תורה איז א חלק פון די ימים טובים, איז אוודאי אז ס'איז דא שמחה, וואס דארף עס האבן א עקסטערע ריבוי? האב איך אויפגעמערקט א אינטערעסאנטע זאך. אין פרשת אמור, אין פרשת פנחס, פרשת פנחס האט מען שוין גערעדט איז די עיקר מטרה די קרבנות, אבער למעשה דערמאנט דאך די תורה אלע ימים טובים, מ'וועט נישט אריינגיין יעצט אין דעם ענין, דאס איז פרשת פנחס. אין פרשת אמור דארט איז די עיקר וואס די תורה ברענגט אויס אלע ימים טובים מיט די אלע מצוות וכו', דארט אוודאי ביי די ביידע מאלן איז אוודאי ס'ווערט דערמאנט ראש השנה יום כיפור אויכעט, און פארשטייט זיך שמיני עצרת וואס הושענא רבה שמיני עצרת איז דער המשך, דאס ווערט אויך דערמאנט. אבער ביי די צוויי פרשות ווערט נישט דערמאנט דער ענין פון שמחה, ס'שטייט מקראי קודש וכו'. וואו ס'ווערט דערמאנט דער ענין פון שמחה איז נאר אין פרשת ראה, און דארט טאקע ווערט נישט דערמאנט ראש השנה יום כיפור, און אזוי ווערט אויך נישט דערמאנט שמיני עצרת. דארט ווערט נאר דערמאנט פסח שבועות סוכות. וואלט ווען בצדק געווען א הוה אמינא אז דער ענין פון שמחה פאסט טאקע נאר ביי די שלש רגלים. און וועגן דעם איז טאקע דא א חלק פון די ראשונים אזוי פירט מען זיך אז ראש השנה יום כיפור זאגט מען נישט מועדים לשמחה חגים וזמנים לששון, ווייל ס'איז טאקע דער ענין פון חג זעט מען נאר חג השבועות, חג המצות און חג הסוכות. איז די דריי, אוודאי אוודאי די דריי מקראי קודש איז דאס, מועדי השם איז דאס, ס'איז מועדים אבער ס'איז נישט קיין שמחה, און ס'איז נישט קיין חג. ממילא איז דער ענין פון שמחה איז זייער גוט אזוי ס'איז אנגענומען לכאורה אז אין ארגינאל אוודאי איז א געוויסע גדר פון א יום טוב אויך א געוויסע גדר פון שמחה אבער ס'איז נישט דער סארט שמחה ווייל דארט ווי די תורה רעדט פון שמחה דערמאנט מען טאקע נישט ראש השנה יום כיפור און מען דערמאנט נישט שמיני עצרת אויך נישט דערפאר אויף שמיני עצרת דארף מען א עקסטערע ריבוי אז שמיני עצרת אפילו מען דערמאנט נישט איז יא דא והיית אך שמח. אז כאטשיג טאקע שמיני עצרת איז בפרט ווי מיר שמועסן לילי יום טוב האחרון, וואס דאס ווערט נמשך ביז אינדערפרי ביי גשם, וואס דאס איז טאקע דער המשך פון הושענא רבה און דער המשך פון ראש השנה יום כיפור, וואס ראש השנה יום כיפור טאקע נישטא ממש דער ענין פון שמחה, דארף מען מרבה זיין אויף שמיני עצרת מיט די גאנצע זאך איז יא דא שמחה, און טאקע נישט נאר בייטאג נאר אפילו ביינאכט וואס איז נמשך פון הושענא רבה וואס איז א ענין פון דין ממש, עם כל זה איז דאס דער דרך אויף המתקת הדינים שמחה. און דער אמת איז טאקע א געוויסע בחינה פון שמחה דא ראש השנה יום כיפור אויכעט. און דערפאר טאקע ווייל דער אמת איז כדי דער גרעסטע סגולה פאר המתקת הדינים דאס איז שמחה. אבער דאך ראש השנה יום כיפור האט זיך דאך די תורה נישט אוועקגעשטעלט ממש אין ענין פון שמחה, ווייל דער סדר העבודה איז קודם יראה שפעטער אהבה, און כדי ס'זאל זיין ריכטיגע שמחה של מצוה און ריכטיגע אהבה מוז קודם זיין יראה. וואס דאס איז חודש אלול ראש השנה יום כיפור וואס איז נאכנישט קיין שמחה בשלימות, ס'איז מער יראה, וגילו ברעדה. אבער שמיני עצרת דארף יא זיין שמחה ממש, הושענא רבה מיט שמיני עצרת אפילו ביינאכט, מיט די גאנצע מצב פון שמחה. אפגערעדט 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 שמיני עצרת וכו' וואס איז נאך די גשם, אבער אפילו פארדעם איז שוין טאקע די הקפות מיט אלעס מוז זיין א ענין פון דאס. כ'וועל נאכאמאל איבער'חזר'ן וויאזוי דער זיידע זאגט עס, דער זיידע האט געהאט די גירסא אין חזל לרבות יום האחרון של חג לשמחה, וואס טאקע נישט דווקא ביינאכט בייטאג אויכעט, און מיט דעם איז דער זיידע זייער גוט מדייק און ער זאגט והיית אך שמח לרבות יום האחרון של שמחה, און די פשט איז אז אך שמח אז דער יום האחרון שמיני עצרת, בפרט ווען מען רעדט טאקע נאך גשם, אבער על כל פנים ס'איז נאך הושענא רבה, איז שוין אינגאנצן שמחה. פון דעם זעהט מען אז פארדעם איז נאכנישט קיין שמחה בשלימות ווייל ביז שמיני עצרת עד ולא עד בכלל איז מען נאכנישט פערטיג מיטן דין. אבער מיר וואס מיר רעדן פון רשי וואס רשי האט געהאט די גירסא לרבות לרבות לילי יום טוב האחרון של חג, האבן מיר מסביר געווען אז והיית אך, אך, אז אך מיינט טאקע כ"א די הושענא רבה, און אז א געוויסע בחינה פון קדשים הולך אחר היום וואס דער הושענא רבה כידוע ווערט נמשך ביינאכט ביז אינדערפרי ביז גשם, איז דאס טאקע פשט והיית אך שמח אז אפילו אויף הושענא רבה דארף מען א ריבוי אויף דער ענין פון שמחה. פון דעם זעט מען אז הושענא רבה איז א יום הדין. דאס הייסט אויף הושענא רבה און אויף שפעטער ביינאכט ביז אינדערפרי דארף מען א ריבוי אויף דער ענין פון שמחה. דער ענין פון שמיני עצרת, דער יסוד האב איך מקבל געווען פון רבי'ן קרעטשמער רבי לגבי מלוה מלכה וכדומה. אז דער ענין פון מלוה מלכה איז אז מען פראוועט אז מען האט זוכה געווען צו היטן און צו האלטן די גאנצע שבת ווי ס'דארף צו זיין. און דער ענין פלעגט דער רבי זאגן אויכעט אז יעדע סוכות ביינאכט איז אויך די שמחה אז מען האט זוכה געווען צו ווינטשן די ארבע מינים וכו'. חוץ אוודאי וואס איז געווען אין בית המקדש איז געווען אויף ניסוך המים, אבער למעשה איז דאס אויך דער ענין, און אז דאס איז דער שמיני עצרת, דער יחידה שלים, וואס דאס איז דער סיום, דער שמחה של מצוה, אז מ'האט זוכה געווען צו פראווען ווי ס'דארף צו זיין דער אלול תשרי, אויף דעם קומט א שמיני עצרת, און דאס איז די גרעסטע זאך. וואס דאס איז דאך סמך מם, סעודת מצוה, סיום מסכת אין לעשות, דאס איז די גרעסטע כח פון אידן. אז זיי דאנקען דעם אייבערשטן פאר דעם מ'האט זוכה געווען צו פראווען אלעס בשלימות ווי ס'דארף צו זיין. און דאס איז אויך דערמאנט, אבער די חזל האבן מתקן געווען וועגן זכר למקדש צו אתרוג בענטשן יעדן טאג, אז דער פשט איז טאקע נישט נאר סתם, די פשט איז דאס איז א געוויסע דאורייתא, ווייל די חזל האבן דאך פארשטאנען פאר א פשטות, ושמחתם לפני השם אלוקיכם, אז אז ארבעת המינים איז א מציאות פון שמחה, איז ממילא אפילו סתם אזוי ווען א מענטש זאל דאס מאכן אפילו בזמן הבית זאל עס מאכן א מענטש אין כפר אתא ערגעץ, זאל ער בענטשן ארבע מינים אינמיטן חול המועד, און נישט נאר ס'איז נישט קיין איסור, אפשר וואלט ווען געדארפט זיין נישט אין בית המקדש א הפסק פון איין טאג ס'זאל נישט זיין קיין בל תוסיף ווייל ס'שטייט יום אחד, אבער על כל פנים שפעטער איז נישט קיין פראבלעם ווייל דאך איז עס ושמחת בחגך, אלע סארט ענינים פון שמחה ושמחת בחגך. און דאס האט מען שוין דערמאנט אפילו אסרו חג, נאכדעם וואס ס'איז געווען א הפסק פון שמיני עצרת, ווען א מענטש נעמט זיך די ארבע מינים און ער מאכט אביסל, אז ער פילט אז דאס איז משמח, וואס דאס איז א מציאות אז ס'איז משמח, איז אוודאי ס'נישט קיין פראבלעם. ווייל דאס איז דאך דער ענין פון אסרו חג צו ממשיך זיין דער ענין פון שמחה. האבן שוין דערמאנט די חילוק פון בל תוסיף פון פסח און סוכות, אז סוכות איז אוודאי טאמער וועט ער נישט מאכן קיין הפסק פון שמיני עצרת, ער מוז מאכן עפעס א שטיקל הפסק פון עסן און שלאפן אינדרויסן, שפעטער קען ער זיצן ווייטער אין די הייליגע סוכה, ווי עס פלעגט זיין דער סדר ביים רבי'ן קרעטשניפער רבי פון אבותיו הקדושים, אז א גאנץ יאר איז מען געזעסן אין סוכה נאר ס'איז געווען א דאך. אבער מ'האט שוין גערעדט אפילו דער בעלזער רב איז נישט ארויס ביז עפעס א געוויסע כ'דענק נישט ווען, נאכדעם אז ס'איז געווען א הפסק איז דאס שוין זיכער נישט קיין בל תוסיף. אזוי איז אין די סוכה מיט ארבע מינים. אבער מה שאין כן ביי פסח איז אפילו ווען ס'איז נישט דא קיין הפסק, האט געהאלטן דער זיידע קאשויער מיט דער רבי ר' מרדכי'לע אז ס'איז נישט קיין בל תוסיף. און אזוי איז געווען ביי זיי דער סדר, דער סדר אז זיי האבן מקפיד געווען פאר זיך אליין נישט צו עסן חמץ ביז שבועות, און זיי האבן נישט חושש געווען פון בל תוסיף. האט מען שוין מסביר געווען אז דאס איז וועגן דעם ווייל זיי האבן נישט אנגענומען ווי דער גאון אז שבעת ימים תאכל מצות איז א מצות עשה. זיי האבן עס אנגענומען פאר א פשטות, אזוי והא ראיה מ'זעט אז די חזל האבן מתקן געווען די לישב בסוכה א גאנץ סוכות. א גאנץ סוכות האבן זיי מתקן געווען די לישב בסוכה. ווייל באמת איז עס טאקע א חוב גאנץ סוכות, נאר ער קען זיך ארויסדרייען, ער קען זיך ארויסדרייען, לאמיר זאגן די ערשטע נאכט איז ער מחויב צו זיך וואשן, א גאנץ סוכות איז ער נישט מחויב צו זיך וואשן, דעמאלטס דארף ער נישט מאכן א לישב בסוכה, אבער אמת דער לישב בסוכה איז א גאנץ סוכות. באמת דער לישב בסוכה איז א גאנץ סוכות, על כל פנים שלאפן מוז מען דאך זיכער, און א גאנץ סוכות דארף ער וואוינען, א גאנץ סוכות דארף ער וואוינען אין סוכה, א גאנץ סוכות דארף ער וואוינען אין סוכה. דער שבעת ימים תאכל מצות בפשטות, ווען נישט דער גאון, איז לויטן גאון איז דער פשט אז יעדע מאל וואס ער עסט מצה איז ער מקיים א מצוה. איז עדיין איז עס נישט קיין גדר פון א חוב, דערפאר מאכט מען נישט אפילו לויטן גאון אשר קדשנו במצותיו וצונו לישב בסוכה. דאס איז דער גאון מיט די חזקוני וכו'. אבער פשטות איז געווען אנגענומען אלעמאל, איז עס אפילו דאס אויך נישט. ס'איז א ענין אבער ס'איז נישט קיין מצוה. נאר וואס הייסט שבעת ימים תאכל מצות? ווייזט אויס אז אזוי ווי עס איז דא א לא תעשה פון עסן חמץ, איז אז ער עסט חמץ איז ער עובר אויף א עשה אויכעט. ווייל דאס איז די ענין פון מצה איז די היפך פון חמץ, האט מען שוין גערעדט אסאך מאל פון דעם, ואין כאן המקום להאריך. איז מילא אויב מען נעמט אן אז ס'איז נישט קיין מצוה נאר א ענין, איז נישט שייך קיין בל תוסיף. בל תוסיף איז שייך נאר ביי מצוות עשה, לאמיר זאגן אפילו שאינה חיובית. אבער אויב ס'איז בכלל נישט קיין מצוות עשה אפילו שאינה חיובית, איז פאסט בכלל נישט דער ענין פון בל תוסיף. נאך א נקודה וואס דער ענין פון חג, די דריי יום טובים וואס ווערט אנגערופן חג, און ספעציעל סוכות כידוע הייסט חג, ושמחת בחגך. דער ענין פון חג איז ראשי תיבות חסד גבורה, צו זאגן אז מיט די גאנצע ענין פון שמחה קומט אויך יראת שמים. און דער ענין פון חג איז אויך ראשי תיבות גמר חתימה, ווייל סוכות איז דעמאלטס ענדיגט מען, דאס איז סוף סוכות, הושענא רבה, שמיני עצרת, דעמאלטס ענדיגט מען די גמר חתימה. נאך א קליינע ענין פון סוכות וואס כ'האב נאכנישט אויסגעשמועסט, מען האט גערעדט און געזינגען אויף דער נוסח המדרש וואס דער זיידע ברענגט אראפ אין מה עלינו לעשות ליקח לולב ואתרוג. מען רעדט דארט וועגן די נשמות בעקבתא דמשיחא וואס דארפן א תיקון, אונז אליין און די נשמות אויף די וועלט און יענע וועלט, וואס דארף אונז טון? איז דער אמת איז דאס איז דער ענין פון סוכות, חג האסיף, צאמנעמען די ניצוצות הקדושות, צאמנעמען די נשמות כל אידך ואינון אידך, און דאס ווערט געטון אויך דורכן סוכה נאך אויך דורכן סוכה און נאך דורך דורך די ארבע מינים, ווייל די ארבע מינים נעמט מען צאם אלע סארט אידן, אלע נעמט מען צאם, דאס דער צדיק איז אלעמען מתקן, מען נעמט זיך אלע צאם צוזאמען, מען נעמט צאם אלע אידן. און דאס איז די זעלבע ענין פון די סוכה, תצפניים מסוכה מריבוי לשונות, די סוכה איז די בחינה פון ארץ ישראל, די כח המאגנעט וואס ס'ציט, ס'ציט נאך זיך די אלע ניצוצות הקדושות. און דאס איז דער סוכה שלם, די ענני הכבוד וואס ס'ציט אריין די אלע אידישע נשמות אין דעם. אלע קומען אהיים. וואס מען האט גערעדט אז דער ציצית איז אויך די זעלבע בחינה, און די תכלת בפרט, וואס דאס איז די בחינה וואס מען נעמט מאי ובא אליין און נעמט מען צאם, נעמט מען צאם די אלע ארבע מארבע כנפות כל הארץ נעמט מען די ארבע כנפות פון ציצית, וואס מען נעמט צאם יעדער איינער נעמט צאם די ניצוצות השייכים לשורש נשמתו וואס איז מפוזר בכל רחבי תבל. און און אזוי איז די טלית קטן מיט די ציצית בכלל איז א כח המאגנעט, און ספעציעל די תכלת וואס איז די מידת המלכות די שכינה הקדושה וואס ס'ציט נאך נאך זיך די אלע ניצוצות הקדושות. איך געדענק אמאל ווען דער רבי קרעטשניפער רבי איז אמאל געווען עפעס א איינער געווען משה יצחק גרינוואלד וואס ער איז א חתן געווארן גאנץ פרי, האט דער רבי געזאגט ווייל ער האט געטאנצן די הקפות מיט כח. על כל פנים די ענין פון די הקפות די ענין פון שמחת תורה און די שמחת המצוות דארף אונז באגלייטן א גאנץ יאר, דאס איז דער דלק אונזערע, על כל פנים ביז חנוכה אבער בעצם א גאנץ יאר דאס איז דער דלק אונזערע, די שבתים ימים טובים דאס איז אונזער דלק, אזוי ווי מען האט גערעדט ראשי תיבות שמח שבת חודש מילה, ווייל די חודש מיינט די יום טובים, די שבתים און די יום טובים דאס איז די שמחה, און מילה אויכעט, עדיין נותר בשמחה, ווייל א מענטש זינדיגט פארלירט ער די מצב רוח, אבער א מענטש פירט זיך בקדושה האט ער די שמחת חיים. מען וועט רעדן באריכות זאכן וואס מען דארף רעדן נאך ענינים פון השקפה, ווי מען זאגן די שטייענדיגע תורה, וואס מען דארף זאגן די דעת תורה די השקפה טהורה, ווי אזוי מען דארף לעבן מיט די תורה, ווי אזוי מען דארף לעבן מיטן אייבערשטן, אבער דערווייל לאמיר אנהייבן ווייטער אין פרשת חוקת, וואס אין דעם סדר וואס מיר לערנען דער שיעור פשוט, דארף מען זייער שטארק אכטונג געבן צו מעביר סדרה זיין, קריאת התורה איז א חובת הקהל, אבער מעביר סדרה זיין איז א חובת היחיד, מ'דארף זייער שטארק מ'דארף זייער שטארק מחמיר זיין אין דעם, וואס דאס איז א סגולה פון די חזל אויף די ענין פון אריכות ימים. אבער אין אונזער שיעור עיון האלט מען ביי פרשת חוקת, און מיר יעצט אנהייבן פרשת חוקת, אין א גוטע שעה און א מזל'דיגער, שוין זיין אין די קומענדיגע טעג, ביז דערווייל זאל דער אייבערשטער העלפן מען זאל זוכה זיין מיטצונעמען די שמחה אויף א גאנץ יאר, און זוכה זיין צו אלע ישועות.